Nyob zoo, nyob zoo sawv ntxov na. Tag kis no ces cia li tshav tshav ntuj ci ntua tuaj ntawm peb lub qhov rooj no na. Tshav ntuj kawg na. Ntuj tshiab plaws tiag os. Thaum noj tsiab noj peb caug los txog tav no ces lub ntuj nws tsis tau muaj ib zaug zoo li no na. Ua cas muaj ib pab noog tim no mas coob tiag tiag os. Ntshe nej tsis pom as. Pab noog tim no mas dub vog xwb os. Nej tsis pom yom? Pom ib me quav xwb. Tshav ntuj ces pab noog ntawd cia li tawm tuaj tej tshav thiab toj roob hauv pes tshiab tshiab li no, lub ntuj ntsuab xiab no tiag. Txhua niaj txhua zaus noj peb caug los txog tav no tsis muaj ib zaug sawv ntxov txog lub ntuj ntsuab xiab ho tsis muaj ib zaug es hnub tuaj ntxov ntxov ci ntua li no. Ntawm no yog thawj thawj hnub na, kho siab tiag tiag. Ntawm no yog ntawm qab vaj tsib taug os. Ces cov paj li no, cov ob tsob paj li no, paj zoo nkauj kawg, yog ces paj pib tawg na. Paj pib tawg li no, kho siab tshav tshav kub heev li. Ntawm no yog ib lub pas ntses, peb lub pas ntses loj loj nyob hauv qab tsib taug. Ob peb lub no ces kuv lub YouTube nws zoo li es nws tshuav ib yam hauj lwm tsis tau ua tiav na, ces kuv thiaj li tsis tau tawm tuaj ntsib nej li na. Es nag hmo rov qab muab kho tiav lawm ces hnub no rov qab tawm tuaj ntsib nej os. Kuv twb pom nej ntau ntau kawg, kuv tuaj saib nej ntau ntau kawg thiab na. Tab sis mas tseg tau li peb hnub no ces kuv tuaj tsis laib saum no lawm. Ces hnub no kuv thiaj rov qab tawm tuaj ntsib nej os. Es tseg tau ob peb hnub no kuv tsis tuaj lawm es ntshe nej twb hnov qab kuv lawm. Tab sis txawm li cas los nej nco ntsoov kuv na, es nej tuaj caum kuv thiab. Es peb yog sib caum os, sib caum sib caum mus yav tom ntej os. Wb tuaj mus rov qab tuaj mus lwg kuv phij na. Wb rov qab tuaj mus lwg kuv phij tuaj mus tom teb ces wb tuaj tom kiab na, tuaj tom tab laj los ib nyuag pliag, xub ib nyuag pliag wb mam rov qab, wb mam li rov qab mus hauj lwm os. Tshav tshav kub li no na. Hnub no wb tuaj lig lig ces tsis tshua muaj tib neeg heev, thiab lub caij no maj maj heev ces tsis tshua muaj neeg tuaj tom tab laj no tuaj kav kiab li na. Tshav kub ntuj ntsuab xiab li no. Xyov li cas nag hmo no no es tag kis no lub ntuj ntsuab ntsuab xiab no lawm. Ntuj ntsuab, tsis muaj ib qho huab li na. Ntoo ntsuab xiab li no xwb. Tib neeg coob coob, ua teb los kuj tuaj, mus ua zog los kuj muaj na. Coob li no na. Tshav kub kev dej paug li no. Tshav tshav kub ces kev ci dej paug li no na. Kev zoo nkauj dav dav li no. Tsheb mas khiav npleg ntias li no xwb. Tshav kub tshaj plaws na, mob mob, tshav kub mob tiag. Nram no ces yog ib lub tsev noj fawm na. Vim ntawm no ces ua tau fawm ntev los ces sawv daws puav leej tuaj noj noj no qab kawg na. Tshav ntuj nrig li no. Tshav kub no ne, tshav kub tshaj plaws li. Tshav kub ces pom dej paug no. Tshav kub heev na. Wb tuaj mus ua teb ces wb tseem tuaj mus tom tab laj no mus yuav me ntsis khoom wb mam li mus tom teb os. Wb los txog ntawm no ces wb los noj tshais lawm ne. Twb lig lig wb los noj tshais wb mam li mus tom teb os. Wb los noj tshav ntawm no, wb kom lawv ua ib leeg ib ntim fawm, ib leeg ib ntim npuv. Wb noj tshais rau mam li mus tom teb na. Tab tom ua. Cov no yog nqaij npua ci, tim hauv yog nqaij nyuj na. Tab tom ua. Cov kua nqaij os, tab tom ua noj na. Qab qab kawg na, ua no noj qab kawg na. Lub kov no ces tej neeg tuaj tuaj noj kawg qab qab. Nyob kiag rau tom tsev kawm ntawv no na. Laij na, laij ces yog noj fawm lawm. Kuv thaub noj fawm. Kuv noj npuv. Nws noj fawm npau na. Ib tsoom phooj ywg los nrog wb ob niam txiv noj, los nrog kuv tus hlub wb noj na, los nrog wb noj tshais na. Nrog wb noj ces, nrog wb noj tshais ces na. Tam sim no ces wb los noj lawm os, tab sis mas muaj suab nrov ces muaj nkauj nrov ces wb thiaj li muab tua, ces kuv thiaj li kaw lus rau hauv xwb os tsoom phooj ywg na. Es wb noj tshais thiab noj su ua ke ntag os. Twb lig lig ces wb noj su thiab noj tshais ua ke ces noj tag ces wb yuav mus tom teb, wb yuav mus rov qab mus kheej wb cov kua phij tev tawv seb tag li cas thiab hnub no tau li cas. Nag hmo ces wb twb tev tev ib ntsis lawm, tev ib hnub tsaus ntuj, tev ib hnub tsaus ntuj ces tev tau me ntsis xwb ces tshuav me ntsis thiab ces wb yuav mus kheej tev seb tag li cas. Ces wb mam li los tsev na. Es maj maj ces kuv tsis thaij rau nej saib os. Es li ntawd, sib ntsib dua na, sib ntsib dua zaj tshiab os.